Kok piutang batarimo, Nek. Kok basalah, minta maoh, Nek. Awak ka minta maoh ko nan paliang maleh jak dulu ko. Tek, etek ka masuak padang palak jo umi nak, Tek. Yo minta maoh nak, Tek, ndak paralu dek den je. Etek kan badunsanak, yo badunsanak ado Tuangku, tu urusan kami dunsanak lah, ndak paralu tu singguang, pokoknyo ka minta maoh indak. Den putiah tu lah di kubua Tuangku, nak den ka minta maoh lah. Lah putiah lah, nak minta maoh urang itu. Ah, masalah ayam e naiak ka rumah den, diciriak ne ka ramik den. Alah, ilah, ilah. Gara-gara ciriak ayam, masa ndak bakasapon. Namun ndak kasapon tu bodoh lo, wak pado si Amek tu. Si Amek ndak bodoh, ndak tu dah. Ah, iko urang nan bakaji, urang nan bausaho mambarasiahkan diri. Barasiahkanlah diri kito satiok saat. Bertobatlah satiok saat. Beristighfarlah satiok saat. Beribadahlah. Kenapa angko? Dengan ibadah, dengan